Permisi, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Perkenalkan, nama saya Yayan. Saya dari ruang pavilion di paling belakang sendiri di rumah sakit ini, Ibu. Untuk saat ini saya akan membawakan materi etika atau cara batuk. Nah, jadi batuk itu ada tata caranya, ada etikanya. Ntar lagi akan ada video, kita akan lihat bersama. Cuman sebelum itu, saya ingin bertanya dulu kepada Bapak dan Ibu, batuk itu apa? Ada yang tahu? Yang tahu dapat hadiah. Ayo, pengertian batuk itu apa? Saya yakin Bapak dan Ibu di sini pasti pernah batuk. Pasti pernah batuk. Tapi apa batuk itu? Ayo, mungkin ada yang tahu? Tenggorokan gatal. Tenggorokan gatal. Itu bukan batuk, Pak. Gatal. Ya, batuk itu, Bapak Ibu, batuk adalah respon tubuh, respon alami tubuh untuk membersihkan tenggorokan atau saluran nafas dari alergen, dari debu, dari bahan-bahan iritasi ataupun virus. Apa saja bahan-bahan yang menyebabkan batuk? Yang pertama, debu. Yang kedua, alergi. Misal alergi dingin bisa. Kadang-kadang kalau pagi hari mesti bener saya betok. Ada saya ciuman atau menerima turu entar ke Malang misal gulaku. Mesti bener saya betok, bener saya ciuman. Nah, itu salah satu respon dari tubuh terhadap alergen, Bapak Ibu. Terus yang kedua juga virus atau penyakit. Kadang pada saya batuk karena ada virus dan penyakit, misal radang paru-paru, TBC atau sikit brucella stare acelene ke COVID. Silakan. Nah, tata caranya Bapak Ibu batuk nikah bedeh etikanya. Kenapa mak bedeh etikanya? Karena batuk nikah atau virus influenza nikah sangat cepat menyebar. Kadang biasa bapak nih kebiasaan. Aboto, anggoi tanah, berdekerak ke tanah, pesel. Esel, mentai pesel Bapak Ibu biasanya nyari gedung, pasien lagi ke gedung. Nah, nikah. Kiburu dan gula sudah pada kantor kita pagi. Serang bapak-bapak aboto yang tanah dan nikah, pesel boleh. Pesel ribu tiba di kancan. Nyampah, nah latarnya pas salaman Bapak Ibu, tepak gini kawan. Mereka biasa bapak-bapak, ibu-ibu berjugan, karena ibu-ibu mereka biasanya kedua alat serbaguna. Napa nih alat serbaguna? Kodu. Biasa membuat tuh pas ilap so kodu. Biasa sedekah. Nah semakin beda tata cara bagi semoga lastarena molatinika Bapak Ibu beda ilmu anyar pas obe Pak kebiasaan misal lagi obe bareng video nah. Kita sudah melihat bersama, tapi di lembar yang Bapak Ibu pegang itu ada di lembar paling belakang. Etika dan batuk dan bersin. Bisa dicek ada Bapak Ibu. Nah, mana beda torek. Saya pertama etika batuk atau bersin ini kenapa?
tutup hidung dan mulut dengan tisu saat batuk. Jadi saya tutup neka hidung dan mulut, benih mulut saja atau hidung saja, tapi dua-duanya Bapak Ibu, dua-duanya tutup sarang tisu, tisu. Setelah itu tisu yang dipakai langsung dibuang, tak usah perkes boleh Bapak Ibu, tak usah perkes boleh. Kenapa? Takut khawatir benda kerak saya keluar, perkes keker nempel boleh ke tangan, percuma. Saya kedua, bisa manabi tidak ada tisu, bisa menggunakan lengan, bisa menggunakan lengan Bapak Ibu, kan setujunya insya Allah kedua lengan taking ke lengan, di lengan bukan ke tangan. Contohnya ketimbun apa? Dari Bapak Ibu. Nah, ini langsung dari kaki, tutup mulut dan mulut. Nah, nanti kan nempel ke lengan. Mana bilangan kan kontaknya itu dengan orang lain kan minimal. Mana bilang orang kenal tengah jalan temangki, paling gue salaman kan tak kan gue lengan. Mun bener orang saya seman lagi. Nah, saya ketelok nekah lebih amanah, lebih amanah ngangkui masker. Karena di masker ini kan otomatis kan. Hidung dan mulut otomatis semuanya sudah tertutup. Itu lebih aman Bapak Ibu. Di mana botol ngangkui masker tak kira keluar berat nekah. Paling gue baca TV. Di mana laksanakan kota saya kayak bukan kota saya kayak bilang semua. Kristen TV, tak Kristen yang lain. Nah, saya keempat nekah sigi buru buanglah tisu yang sudah dipakai. Pada seneka suruh bertenggi, pas buang ke tempat sampah. Benih lempar aki ben seremban, kadang main lempar aki ben seremban, model orang lagi. Saya terakhir Bapak Ibu cuci tangan dengan sabun di air mengalir. Di air mengalir. Manapi tidak ada air, kenapa? Manapi rumah sakit kan subung aing sembangana maratian sakit. Pakai hand scrub atau hand sanitizer. Insya Allah nama sakit bulan nikah dari ada sampai budi pasti disediakan hand sanitizer gitu. Pasti ada hand scrub di tempat perawatan. Jadi langsung dibersihkan. Nanti menapi mon salam boleh sore aman kon Bapak Ibu. Jadi tak endi itu saja dia. Tak menularkan penyakit ke yang lain sehingga boleh. Bada saya tanya agina Bapak Ibu, bada saya ngerti dari ketika batu. Mungkin bada saya tanya agina. Lalu kenapa? Ketika batu. Ya, atau rebu maju ke kantong nih Kak. Maju. Iya. Engki tuh deh beda dia. Beda hadiah. Beda hadiah nih. Nih Kak, beda hadiah nih Kak. Bagi yang ingin bertanya, tapi hadiahnya terbatas. Boleh, nikah ibu. Bantu ibu ya. Nah ini kan, enten beda hadiah nih. Tak perlu foto. Ya itu kau mau pak kesah. Nah ya. Cakir lagi, hadiah lagi. Tonton dulu. Nah. Ya 1, 2, 3. Udah. Oh ya Bu, bisa diulang ya pertanyaannya pakai mic, tapi sebelumnya perkenalkan nama Bu ya, terus alamatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ibu Sarifah dari Tambung. Ibu Sarifah dari Tambung. Ya, Pak Dimau. Pertanyaan saya, apa langkah pertama jika batuk yang dilakukan penderita? Penderita. Ya. Batuknya batuk nama timin. Batuk kering tidak berdahak. Tidak berdahak. Heng. Atau sekelangsung. Itu tuh. Nah, tangan tuh Ibu. Pertanyaannya bagus sekali ya Pak Ibu ya. Apa langkah pertama yang dilakukan jika kita batuk? Langkah pertama yang kita lakukan ketika batuk. Sebenarnya nikah pun semuanya sudah pernah melakukan. Langkah pertama yang kita batuk, kita kembali lagi ke definisi batuk. Nah, batuk itu apa? Simon gila-gila membersihkan tenggorokan dan saluran nafas dari pencetus alergen. Mana bisa tanya ibu, kibur kan itu adalah batuk yang kering, berarti tidak ada dahak di
saluran pernafasannya. Jadi insya Allah mereka batuk yang disebabkan kontak dari debu atau alergi atau virus. Oke, kita harus tahu dulu penyebabnya apa, tipe batuknya apa. Nah, tapi kan kebanyakan orang-orang kan tak oning awam, mereka batuk karena apa? Jadi langkah pertama Bapak Ibu, saya pertama minum air hangat. Minum air hangat fungsinya apa? Untuk membersihkan tenggorokan, untuk melebarkan tenggorokan juga. Nah, jadi selain minum air hangat kan pasti lega kan tenggorokan kan lagi. Nah, jika minum air hangat tidak cukup, bisa menggunakan air jahe atau bisa pakai kecap dan jeruk nipis campuran, bisa. Mana bipakun dengan cara-cara gini kan? Kita periksa Bu. Kita periksa bisa ke bidan setempat atau perawat setempat atau ke dokter. Nanti pasti dikasih obat anti batuk. Obat anti batuk. Mana setelah setari periksa pakun batuk, ngereng periksa kamasake. Kamasake Dokter Haji Slamet Marto Dirjo dengan badan dokter spesialis baru yaitu Dokter Saiful